Bugün Avşin yoğurt pazarına gezerken gözümüze kil rast geldi. Bununla ilgili bilgileri bu kil satan arkadaşımızdan öğrenelim. Evet, önce bir sizi tanıyalım. İsmim Halil İnce. Halil İnce. Evet, bu kili nereden topluyorsunuz? Nereden alınıyor? Bu kil çok yerde oluyor. Maden bu kil. Evet. Her yerde oluyor yani. Olmayan yeri yok. Bu maden yalnız her yerde oluyor derken bu maske olarak kullanıyorlar bunu. Bayanlar maske olarak kullanıyorlar. Çift teşvik ona falan soğuyorlar, ne ediyorlar? Kepağı da şey diyor mesela kafeye kepek düştüğü zaman kepağı da çıkarıyor. Yıkanıyorlar. Eskiden de zaten bunu şey olarak kullanırlardı. Sabun yerine kullanırlardı. Eski zamanın şampuanı mı? Evet, eski zaman şampuanı. Gerçekten öyle. Şu anda bu nereden toplanılmış, nereden sürülmüş? Lotion diğer adıyla altın elma. Altın elma da. Evet, eskiden bunları analarımız, bacılarımız oldukça çok kullanırdı. Yeni şampuan açılınca. Yeni şampuan açılınca maske olarak kullanıyorlar şimdi. Şimdi de maske olarak kullanıyorlar. Yine bunlarla ilgili televizyonda da görüyoruz. Killerle ilgili şampuanlar var. Kirli şampiyonlar var çıkmış şimdi. Ya. Kirli şampiyonlar. Reklamını yapıyorlar. Öyle. Oldu ustam. Biz de Avşin'imizin ve diğer adıyla Altın Elma'nın kilini bu şekilde tanımış olduk. Oldu. Hayırlı işler ustam. Sağ olun. Teşekkürler.